juhtus? No mis juhtus? No sa ei tea selga. Siin ma sain aru, et on mingi 5 või 6 autot lausa. No 5 autot, jah. Juba. Te olite siin keskel siis, jah? Kuidas? Te olite keskel siin siis niimoodi, jah? No mina olen see, siis mis oli too. To sai vahelt pidema ja to tuli siis üldse kõigile siin. Mm-hmm. Ja me saime kõik pidama ja see tuli tagant sisse. Aha. Nii et see viimane auto ei saanud siis pidama? No ta ei saanud pidama, jah. Aga kas oli mingi takistus või lihtsalt? Kõik jäid seisma ees. Aa, aga miks? Seda ei tea, jah? No jah, ega ei mm-hmm. nägin ainult, et seisavad ees. Mm-hmm. Oho. Ja kõik on läinud siia poole. Hea Lauri, kui siit on välinud. Jaa, selles suhtes ta jaa rääkis asju. Kõik on lahti ja mina ei saa mitte midagi aru. Ma ei saa mitte midagi aru. Äkki Lauri ütleb, et kõik tule autost välja ja siis ei ole nagu aru, mida on seda. Oi, tere. Mis su nimi on? Rubi. Kas sul on piigel või? Rubi piigel, jah. Ma ei saa aru, kas tal on palav või sai ta nii kõvasti põrutada või ta hingab nii imelikult. Oi, aga tore, et teil on nagu traksidega ta kinni. Ma anda. Joo, Rubi. Kui katsud, siis ta nagu ei ole midagi. Just. Kui ta kiunatakse. Ja ma saan aru, et teil õnnestus nagu keerata ära siia kraavi. Ja ma igaks juhuks nagu tõmmasin kõrvale, et ma vaatasin, et liiga lähedal tuleb ja. Ja mina olen siis ilmselt esimene, kes selle paugusel siit. Mm. Ja siis kutlis edasi endale. Mm. Aga te nagu siis nagu peeglist nägite, et... Ei, ma ei näinud, et mina tegin oma asja, oma peeglist. Aha. Aga et teis jäid autot seisma, jah? Jah. Mm-hmm. Etteks jäid seisma, siis nagu hakkas juhuks liikuma. Mm-hmm. Aga mis see kiirus olla võis umbes? No kiire ei olnud, maha, et enne kui maha hakkasin pidurdama mingi maksimum 70 maksimum. Mm-hmm. Kui mingi pumpamine käis. Mm-hmm. Aga ma ei tea, mis hooga ta tuli, et mm-hmm. mina pidurdasin loogu kinni ja kütis veel kõik nagu kortsama.